IFM News. IFM News. Regional. Mangisayangkat iti mobile registration iti Land Transportation Office, Cauayan, Idiay, Barangay Villador, Reina, Mercedes, Isabela, Inton, Mayo, 16. Panggap iti aktibidad may kan ligiti residente iti nalaklaka ken napardas nga akses kadigiti transaksyon amay naigiti pa nakaparehistro iti lugan nga awanin iti kasapulan abyumahe pay iti opisina iti LTO. Namnamayan na mga benepisyaran med digiti motorista ken residente iti barangay ken digiti asidega lugar akayat na nga agparehistro wenno proseso kadigiti dokumento para kadigiti luganda. Palagi pa met LTO kabayan iti publiko nga mangisagana kadigiti kasapulan na dokumento ken makipagkaykaysa iti naituding aldaw tapnon na urnos ken napardas iti panagturong iti mobile registration activity. Damag Regional para iti IFM News. Siak ni Idol Shanti Papi Tatak IFM. IFM News. IFM News. Regional.